Сара саԥсыуоуп, стәыла хәыҷы ала сыҽхәоит, сара сарԥоуп абылра аццышә иалҵыз. Сара саԥсыуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара саԥсыуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп. Сабдуцәа, урҭ рабдуцәа анышә иахьамадоу саԥоуп. Сара саԥсыуоуп. 14 шықәса раахыс згәы рҭынчны зыԥсадгьыл аҿы анхара иалагаз Енгин Ибжьноу хымз рыла Ҭырқәтәыла иусқәа зегьы ӡбаны Аԥсныҟа дааит. Иџьаушьаша, Аԥсны зымбацыз, Ҭырқәтәыла ииз, иааӡаз ахәыҷы ихәыцрақәа удыршанхаратәы иҟоуп. Сара Аԥсны сааиаанӡа Ҭырқәтәыла аҭырқә бызшәала сцәажәон саҭамыз. Самсун ақалақь ду, Ҭарме ақалақь хәыҷы, Ҳәсеин Месџьыҭ ақыҭантәиоуп са сҭаацәа. Аха папа амилициаҿы аус иауан, ари Грециа аганахь Аидын ақалақь иаап. Уахь сиит сара, сашьа аиҳабы, ҩыџьа ҳауп ҳаргьы. Нас еиҭа ҳааит, Самсун ақалақь аҿы анхара ҳалагеит. Усгьы аҵара ус салагеит, актәи ашкол, нас Самсун ақалақь ду аҿы туризм отель, ишԥа, коллеџь салагеит. Нас Анталиа анахь, Грециа аганахь зегьы отельқәа рҿы астаж ҳаман. Ари 16 шықәса сныҟәон, даара аԥсҭазаара азын, ари ишԥа, практически аԥсҭазаара ус бзиа избон. Нас университет азыҳәаны Кониа ақалақь сцеит. Туризм ашьҭахь ҳалагеит ари афотоҟаҵара, технологи, дизайн, ишԥа исҳәари, инновациа иаами, саҭамыз, зны-зынла аурыс ажәала исҳәоит, аха инновациа аганахьла арҵаҩра салагеит аусура, Коџьаели, Измит ақалақь аҿы, ари университет саналга, усгьы Истамбул Адаԥазары абжьара иаауп, Коџьаели, Измит. И дернек, ҳаргьы ари аԥсуара аусқәа ҳалагеит, Ҭырқәтәыла дернек ирымҳәои, ишԥа, Кавказ акультура аҩны дернек ирҳәоит, уахь ҳалагеит аҩызцәала, аԥхьа 21 маи организациақәа ҳалагеит ҳаицны, Амшын Еиқәа аҿы. Нас Аԥсны ҳцароуп иаҳҳәеит, ишԥа, хҩык ҳаицны ҳааит Аԥсны 2007 рзы, усгьы паспорт аамҭа, ари агражданство изгаз аамҭа. И нас еиҭак ааит 2008 рзы, аиааира амш, 15 шықәса, ишԥа, агәыргара аамҭазын, аҩбатәи ҳааины, џьара ҳтәан, нас сара исҳәеит, уажәы ашьҭахь Аԥсны сынхар исҭахуп, абри аамҭа исҳәеит, аиааира амш аҿы исҳәеит. Даныхәыҷыз инаркны иӡбахьан мышкызны изҭыԥ иабдуцәа рыдгьыл аҿы иҟалоит ҳәа. Иахьа Ҭырқәтәыла иҟоу рзы Аԥсны рабдуцәа рыдгьыл акәзар, иара изы уи шьҭа идгьыл ауп, Аԥсны иазиааӡоу ихәыҷқәа рыдгьыл ауп. Аԥсҭазаара џьыц салагарц азын, 2008, 15 декабр, ԥсышәала ишԥаҟоу сыздырӡом, исхашҭит, декабр сааит, ус, анхаразын. И, ишԥа, Ебжьноуп сыжәла усгьы, ари 2007 рзы ҳанаауа, Рауф Ебжьноуи ҳара ҳаибадырхеит Кена Аламиа иҭыԥ аҿы. И, сааит, актәи амш, амшынтәи са счараанӡа, сыԥсҭазаара аԥсуа бызшәа ҳалагаанӡа аҩны зегьы аусқәа Ебжьноуаа рнапаҿы саан сара. Усгьы есымша ҳаибабоит абыржәгьы. Мышкы зны са саҭамыз аҳәарала ажәа амч имоуп, аха са сынышәынҭра ари Кавказиаҿы иҟалароуп исҳәон са саныхәыҷыз. Избан, саргьы сыздырӡомызт, аха ус иҟалар ҟалап, иаҳбап. Ԥшӡала, усгьы шәышықәса аашьҭакәама, ишԥасҳәари? Енгин Аԥсныҟа анхара данаа бызшәа амдырра аԥынгылара иаузаргьы, уи хьаас иҟамҵакәа, иара иҽадцаланы абызшәа иҵит. Иахьа ихатәы бызшәала иԥсадгьыл аҿы дынхоит, дынҵуеит. О, ари Гәында Анқәаб-иԥҳа иҩыз ари ашәҟәы сыман, ашәҟәы хәыҷы, иаҭаху ажәақәа, ажәак-ажәакла исҳәон, еилыскаауан, акрыфара шәааи ирҳәон, ателефон дасит сашьа, изгәалашәоит сара, ахәылбыҽха акрыфаразын ҳа ҳаҩны уааила ирҳәеит. Аха сара еилыскааит, аха абыржәы снеиуеит исҳәар, аха абыржәы ажәак сыздырӡом азыҳәан, ашәҟәы апатыр снапаҿы, телефон ашәҟәы, ажәак аԥшаара саҿын, Уажәы исҳәон, абас салагеит. Нас хәыҷык-хәыҷла, усгьы ажәак сыздырӡомызт сара. Иҭабуп абзиараз, ҩыжәак издыруан. Хәыҷык издыруазар, Ҭырқәтәылантәи санаауа, иарбан бызшәа, аԥсуа бызшәа, иарбану аурыс бызшәа, издыруазар, абри амҩа ласзар, иаҳа мариан сара сзын, аха аԥхьа сара аԥсуа бызшәа, аурыс бызшәа аилыхра саҿын. Хымз ашьҭахь абриоуп аԥсуа бызшәа исҳәеит. Нас ҳалагеит, Ԥаза-Базин конгресс аҿы хымз акурс ахь сцеит. Ибжьанауаа иааигәаны ҳаанхон, ҳаицны. Усгьы абыржәгьы ибзианы исҳәаӡом, аха усгьы 50 процентла ҳаицәажәозар, сцәажәозар, са сзын ус иазхоит. Иашьцәа ибжьноуаа ирҭаз адгьыл ҳаҭырла дазнеины дықәаарыхуеит. Анхара ашьапы икит. Ара нас уԥсҭазаара шԥаҟалеи? Аҩны урҭ ама, иааухәама, мамзаргьы ишԥаҟалеи уԥсҭазаара? Аиеи, аԥхьа ҳанаауа, ари, ус, ари репатрианциа, аиеи, репатрианциаҿы ҳнеины, иаҭаху зегьы дара ирҳәоит, иҟацатәу, ари аԥхьа апаспорт иаҳкит, нас, ишԥа, очередьгьы ажәа сыздырӡом ԥсышәала, саҭамыз, сыхс ианын, ҳаԥшын, аиеи. Агәаран уқәгылан. Ҳаԥшын, усгьы аквартира ҳарҭозар, аха ҳарымҭозаргьы, усгьы анхара азын сааит сара, ишԥа, акагьы сымамзаргьы, сара ишԥа исҳәари, амч, ажәа исҳәар ҳашароума сыздыруам, аха спальный мешокла сааит сара. Усгьы акагьы иаҭахымзаргьы, апарк аҿы сыцәаргьы, усгьы сара проблем сымаӡамызт. И зныкгьы иаҭахымхаӡеит ари, иҭабуп, ибжьанауаа, аԥсуаа рызегьы иҭабуп. Ари знык спальный мешок, усгьы мешок аҿы иаауп абыржәгьы. Нас квартира ҳамоуп, усгьы адоговор ҳамоуп, репатрианциантәи, ҳара ҳтәӡам, аха ара ҳҭаацәа, ахәыҷқәа зегьы инхар изин рымоуп. И нас адача еиԥш аҭыԥ сыман, иашьҭахь џьара ақыҭаҿы, ибжьанауаа аҳамҭа сырҭеит аҭыԥ. Аригьы аамҭа сымазар сцоит, хәыҷык аремонт, хобби еиԥш сара, ишԥа, физкультур аус азыҳәаны аҩны ремонт саҿуп. Ус 50-60 квадратный метр салгеит, нас коронавирус иалагеит. И ҳшәеит, акы иҟало, иҟамло, акагьы ишԥа, информациа ҳамаӡамызт. Анхара ҳцап, ҳалаҟап, иаҳбап иҟало азыҳәаны. Нас уахь ҳанхеит, абыржәы сара ақыҭа уаҩуп, и ишԥа, ақыҭаҿы анхара ус изгәаԥхеит, абыржәы. Зны-зынла уахьгьы сцоит, сааиуеит, нас. Иаҳҳәап, асахьаҭыхҩы изын аҭыԥ сымоуп, амчлыхқәа азын амастерскаиа сымоуп, и аҩны аҩбатәи етаж ремонт саҿуп усгьы. Уара ухала уаҿума, унапала? Аи, исылшо сара иҟасҵоит, исҭаху ари фантазиа еиԥш ишԥа исҭахықәоу сара иҟасҵоит. Обычный аусқәа амастерцәагьы иҟарҵоит усгьы. Иаҳбап хәыҷы-хәыҷла, абаҳча аусқәа ҳаҿуп, ацла аиҭаҳара, аихьаҳара. Аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратәи акәашаратә ансамбль дасолиступ. Нас сааит ара, нас еиҭа сашьа аиҳабы Назарби Ебжьноу госансамбл аҿы ахор аҿы ашәа иҳәон. И Нас салагеит саргьы ашәаҳәара, ара госансамбль ахор аҿы ашәаҳәара салагеит, аха ицны аҵарагьы салагеит, музыкальный училищегьы салагеит, ԥшьышықәса музыкальный училищегьы саан, иҭабуп арҵаҩцәа. Нас, ишԥа, культурминистр госансамбль аҿы ашәа исҳәоит, ахор аҿы. И нас хәыҷык Ҭырқәтәылантәи акы-ҩба атекстиль иаҳгоит, иҟалозар, афатәқәа. Абизнес. Аи, абизнес хәыҷык саҿуп. Нас, ишԥа, сабдунтәи иаауазар, Ҭырқәтәылантәи иаауақәо афара саҿуп. Быс хәыҷык хәыҷла ацоит, иасхоит аԥсҭазаара азын. Ар ҳамам, иҳауп. Енгин акыр игәы иалоуп, 14 шықәса раԥхьа иашьцәа Ҭырқәтәыла иҟоу рзы иҿырԥшхаз ихымҩаԥгашьа иацныҟәаз ахьмаҷхаз. Иахьагьы агәыӷра имоуп зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыша рхыԥхьаӡара рацәахап ҳәа. Усгьы аҳәара саҿуп, сҩызцәагьы, ишԥа, сыԥшуп есымша иаарц азыҳәаны, телефонлагьы мотивациа саҿуп, иаартны фотола исырбоит, ара шәааироуп, исҳәоит, есымша абрантәи сасоит. Усгьы, ишԥаисҳәари, плюс-минусқәа аицәажәара, анахьгьы, Ҭырқәтәылазынгьы, Аԥснызынгьы, ишԥа, ибзиоу, ибзиам аусқәа ирацәоуп, аха ибзиаганахь ҳахәаԥшуазар, зегьы ибзиахоит аԥсҭазаара, усоуми, ҳазегьы аԥсҭазаараҿгьы усоуми. Аԥсны инхарц азын, сара ибзиақәа сгәы иаанагоит, ибзиамкәа антәи еиҳауп. Иҟамзаргьы, уара уԥсадгьылоуми, шәа шәыԥсадгьылоуми, шәааироуп, апроблема иҟазаргьы, шәааи, ҳаицны аҭак ҳаԥшаап усгьы. Аха сгәы иаанагоит, иашьцыланы аԥсҭазаара, ишԥа, аанда иеиԥш аԥсҭазаара рымоуп, адәахьы ицар, алымқәа ирфоит ргәы иаанагоит, сгәы иаанагоит, ус са сгәы иаанагоит. Избан акәзар, са сҩыза аԥсуа бызшәа идыруеит, ажәла бзиоу, саҭамыз, аԥарагьы имоуп, 10 шықәса аԥхьагьы, сара саԥхьагьы Аԥсны дынхар иҭахын, аха 10 шықәса еиҳаны ицеит, сара ара саауп, иара абыржәгьы Ҭырқәтәыла даауп. Избан? Избан акәзар, аԥсҭазаара аԥсахра хәыҷык ишәоит, бара ибҳәаз еиԥш. Аха зны ашьаԥыкла иалагар, усгьы аԥсҭазаарагьы, ҳаргьы, ҳазегьы, Аԥсныгьы, зегьы аԥсабарагьы иалагоит, зегьы бзиахоит, исҳәоит, уаҳа иҟасҵари? Аха иаҭаху, ари уахьгьы адернек, федерациа ҳамоуми, Ҭырқәтәыла, Кавказ, Абхаз федерациа, ара репатриациа, ара Аԥсны аҳәынҭқарра организациа, апроектқәа иҟарҵаны, ауаа абра иаарц азыҳәаны, ус апроектқәа иаҭахуп. Избан акәзар, ауаа имдыруа аӡы ақәыла иаҟазар, ишәоит ауаа. Аха иҟамзар, ари аӡы, ишԥа, ицқьаны иҩры иҳарбароуп ауаа, ауаҩы. Нас иааргалап, апроект иаҭахуп. Аџьы-аџьыла, аџьы-аџьыла иаҳбоит, шаҟаҩык ҳауп, сыздырӡом, аха ирацәаӡам. Енгин иан Нуршьын Кардан-ԥҳа ашаԥсыӷцәа дреиуоуп. Иаб Енвер ибжьноу аублаа дырхылҵшьҭроуп. Усгьы сара аурыс бызшәа сыздырӡом. Уара аурысшәа ззумҵеи, излаҟалеи? Ари аԥсуа бызшәа, ишԥа, 80 процентла аицәажәара салагар, аурыс бызшәагьы салагоит, аха макьана 60 џьара. Ибзиаӡаны уцәажәоит, аха иџьасшьоит сара. Ус бзиаӡам, усгьы сҩызцәагьы ирҳәоит, усгьы, ишԥа, бзианы исҳәаӡом, аха ари алафла исҳәоит сара, абна бызшәа иеиԥш, аҳампал бызшәа иеиԥш, ма Енгин бызшәа исҳәоит, саҭамыз исҳәоит, аха аимадара ҳамоуп усгьы. Сара субыхуп ҳәа даҵаҽырбаны ауп ишиҳәо. Иԥеиҳабы Убых ибжьноу ибзиаӡаны идыруеит иабдуцәа рҭоурых, иаҳәшьеиҵбы Сеҭенеи иареи ран Аԥсуана Ҵәыџьԥҳа еснагь ирзеиҭалҳәоит рхылҵшьҭра аҵкар ахьынтәаауа. Мам, угәалашәома уазҵаауан Кавказ аибашьра аубыхцәа Ҭырқәтәылаҟа иахьцаз, изцаз ҳәа уазҵаауан. Угәалашәома? Изцаз. Кавказ аибашьра, аурысцәеи Кавкази реибашьрааны, Дала-Ҵабала, убыхцәа, Аԥсны иқәынхоз ажәлар абжеиҳараҩык, Кавказ ажәларқәа рыбжеиҳараҩык иқәынхоз зегьы-зегьы мчыла ихырҵәаны Ҭырқәтәылаҟа ирышьҭит. Убри ашықәсқәа раан, иаҳҳәап, Аԥсны атәы ҳҳәозар, Далеи Ҵабали ус рҳәоит, аҩнқәа убыс изааигәаны игылан рҳәоит, ацгәы ахыб иқәлоз ашьха шьапаҿы аԥшаҳәанӡа ахыб ишықәыз илбаауан ҳәаны. Кавказ еибашьра анеилгоз аламҭала азыҳәаны. Актәиума убыхцәа ара иааз? Мамоу, мам, уара актәи убыхӡам ара иааз. Усҟантәи аибашьрааны хәыҷык иахҭынхаз Аԥсныҟа иааны инхаз алагеит, иалагаз ыҟоуп. Ԥыҭҩык уи ашьҭахьы Ҭырқәтәылантәи, Сириантәи, мамзаргьы егьырҭ аҳәынҭқаррантәи ихынҳәыз ыҟоуп, аха Убыхтәыла ахьыҟам азыҳәаны Аԥсны иааны ршьапы ара иркит. Убыс егьырҭ ибжьноуаагьы абра анхара иалагеит. Уара уаб уи ашьҭахь, уара утәы еиԥш, уара утәы ԥыҭрак ашьҭахь дхынҳәит иԥсадгьыл ахь ҳҳәар ауеит. Саб? Уаб. Ну, саб Турциантәи. Ҭырқәтәылантәи дааит, аиеи. Уи иабду иаб арантә ихҵәаны уахь ицаз дреиуан. Аа, абра инхан? Ара акәӡам, Ҭырқәтәыла дынхеит, Ҭырқәтәыла дцеит. Аха нас уи иаб, уи иҷкәын, нас уаб дани, ԥыҭрак ианизҳа ашьҭахь игәы иҭеикит иԥсадгьыл ахь дхынҳәырц. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз иаабеит иахьатәи аамҭазы иџьаушьаша, аха аԥсуа иҟазшьоу ахымҩаԥгашьа. Иџьаҳшьеит, избанзар ас еиԥш аҵасқәа рықәныҟәара иахьа лассы-лассы иуԥымло ҭагылазаашьоуп. Уара ҩыџьа ахәыҷқәа умоуп, ахәыҷқәа рыхьӡқәа? Ус исҳәар ҳәашьароуми, сыздырӡом. Егьа ҟаҳҵаргьы, Енгин ҭаацәала еидгыланы, мамзаргьы ихшара рнапы ианкны аҭыхрақәа ҳазымҩаԥымгеит. Иԥхашьароуп ҳәа дахәаԥшуеит. Ус ахымҩаԥгара аԥсуа хаҵа иҵасым иҳәеит. Ари аиаҵәа сабдуцәа ишԥа градусла избар исҭахуп исҳәеит сара. Абриоуп, уаҳа усгьы аҭак иаҭахӡам. Ҳара ишԥа аԥсҭазаараҿы, адунеи аҿы ҳара ишԥа координат абриоуп Аԥсны, Кавказиа рызегьы, адыгьцәа, убыхцәа, ҳаргьы убыхоуп, хыхшҭрала убых ибжьноуаа рқыҭа, Хобза, Буу, Варданеи, аӡиасынтәи хыхь шәцоит, са сқыҭа сыжәлоуп. 900 шықәса аԥхьатәи ақарҭаҿы иануп, Ебжьноу ақыҭа иануп. Аха усгьы Аԥсныгьы адыгьцәа, убыхцәа, Кабардеиа рызегьы, Кавказаа рызегьы ашьа акоуп усгьы. Абриоуп, ишԥа? Координат исҳәар иашоума сыздырӡом, аха иашаны иаҳҳәозар, сара сызын ара саҟаӡам сара. Аҭамыз аҳәарала, аха сара сашьҭак ари иаауо аԥеиԥш ахәыҷқәа рзын ара сауп сара. Усгьы 130 шықәса аԥхьа сабду дцеит. Ари ишԥа, арыхәла хәын зегьы 4 шықәса аԥхьантәи ара ҳанхоит, ара автохтон анхара ара ҳауами ҳара. 130 даара маҷуп. Нас, ишԥа, 200 шықәса ашьҭахь ирҳәоит, аӡәы абду Ҭырқәтәыла дцеит, даҽаӡәы дааит, всё, ара ҳауп ара. Усгьы дара рыԥсадгьыл аҿы иаанхарц азын ара сауп сара. Мамзар сара сыԥсҭазаара арайда, арайда, усгьы ицоит, усгьы агәыргара аччара ауп. Сара саус, ишԥа, сара сашьҭахь аԥеиԥш азыҳәан, мамзар. Саргьы ишԥа, аԥсҭазаара бзиа сымазар, мама, исҳәаӡом усгьы. Машәыршақә ижәбо акадрқәа маӡала иҭаҳхыз роуп. Угәы шьҭнахуеит ламысла ԥсуа ҵасла ҳтәылаҿы аҭаацәара ԥшӡа ануԥыло, еиҳа угәы шьҭнахуеит абас еиԥш иҟоу аҭаацәа рҭоурых аиҭаҳәара ануқәшәо. Ҳгәыӷуеит, Енгин Ҭырқәтәыла иҟоу иашьцәа Аԥсныҟа анхара рааразы имоу агәыӷра алҵшәа аиуп ҳәа. Аубых ҷкәына игәахәтәы наигӡеит, иԥсадгьыл аҿы еиқәиҵеит амца ахәышҭаара.